Angu mbuhanggu, dangu riki mata mba etinda, ba ta patua mangarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Mala wata kare pandulang lai Miri, lila hamayangda. Malangu pando malangu nggau do Miri Ala Ama maninggau la awang majangga. Mamonu nggau la rehi na yena, matawa ondula aru kamali tu malangumu. Kanadu mbuhang manyaka la patingu rongu na pulu piaka li panaungumu. Miri, na Ngahu Matuamu na pamonung ma la rehi na yena. Makarai kau yena Miri, nde peruku na tutu dang na tanji malang la mandapumu, kanadu mampalata manu na tama na kamiangu. Miri Yehu Karitu. Amingu. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na pulung na padihanda la rehi yena, welingu la buku Wasiatu. Na pingina, la pawotunya na bunjukuna i Allah. Na kawunga Korintu, la kawudu 10, la mata 23, lupa la kawudu 11, la mata 1-na. I wanya wa mbu ndabana, la pawotu wanya na bunjukuna i Allah. La mata 31-na. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Mala nu nyimi. Mi kalirongu maya na kareuku dangu na paniyana. Na mahamu mili ambu kutanggu uruhuya na tau hawiangu a. Dangu na tau hawiangu mbu ka ambu na tanggu aturu ka nyungga. Na paniyana, na ulakunya ba na wundaya kanadu na tau na mbuhangu la pambembahu patundunya na pawuku wikina. Dangu la pandoya na mandahamu hala kanyuna nda na pajia yana papalakuna na tau hawiangu. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I wunang Paulu na katangihuya na huri pangadang tungunu. Yaduya nyuna hi na panaungu papiakanja nggiki na wana badi na huri hada lurinda. Ba ta hangganya na angunda patau. Na panaungu papieku yana, na patakanja parainai i wunang Paulu la dalu ninja la pahili kanandingu, rukuna na ngangu dangu na ngunungu la kuru kabungguru la Koritu. Kanadu, ba ningu tau na mawana. Kananda rupa hamu pakunja badi rukuda da pangangu yada. Pieku naka na pangangu tunguya la pakataku mangu bara etinya atau ndia. I wunang Paulu na manginjiru maya rukuna nuna. Hi na pambanga tunu ba na pani. I wanya wa mbu ndabana la pawotu wanya na bunjukuna i Allah. La mata 31-na. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Ba tuna i wunang Paulu na panamunja nyuda kapekuna na kabungguru la Korintu. La dalu ngangu ngununguda kada pangiangabaya na kahaunguda la mbuhanguda na pamanjaku wangu. Wana i wunang Paulu ba na pani. Hama tuna nyungga duku, ba na uara arungga tau ba wanggu jaka ngiara ngaraya ba ndaku himbu aya na ngiara wikinggu, taka jaya na ngiarana na tau dangu kapieku mananguda. Na kawunga Korintu, na kawudu 10 la mata 33. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na panaungu yana, mata ka pamandu pangalanya, ba ta lakunya na lurinda. Kata kawara painga dang angunda, da jiang ngiara ngaraya. Ka ambu jaya na ngiara wiki anda taka, ka jia na ngiara na tau dangu du badi. Jaka tuna nuka na huri lurinda, malanga takaya ba ta wotu hailaya Miri. Ba ta wotu pamalangu Miri. Kalakunanya na ngiarana na tau dangu, anda jiaya na ngiara wiki anda. Amin. Mala ta hamayang. Domi ria la Ama maningu la awang manyangga, ala manyaka la pating rong na pulu piaka li panaungu. Mata arua Miri, kau ndutu ndaki pera mau luka mayang na matuangu. Ilupa na pulung na parangu mayan. Pamabuhangu la palaku ya na pawali. Makarai kau la tangu na Miri ma, i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhangu la tangu na i Miri Yehu Karitu. Popuna la iana na pulung na padihanda la rehi na iana. Ambu maruang badu la pa like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na iana la angu mbuhanda punda baraka. Na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjung la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariaka pandulang la dalu ba ta bua baru ya na pulu na i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa, kana papurunda wai mangolu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.